Wasuruxa Qullasuyu markasanxa amtasiwayarakiwa Día de la Madre, taqpacha taykanakana urupa taqi kasta wakichäwinakampi phuqhäwinakax uñanchayasiwayi utjäwinakana ukhamaraki yatiqañ utanakana. Presidente Morales marka irpirimpi ukhamaraki Perú markankiri p'iqinchirimampixa amtapxarakiwa jutiri junio phaxsinxa tantachäwinaka kunkanchayaña corredor bioceánico jach'a irnaqäwi tuqita ukhamat askinjama irnaqäwinaka utt'ayañataki. Qullasuyu markasax kunjamti khaysa empresa chilena uksankirinakampixa mä juicio phuqhayäwina aynacht'awayi ukhamakipanxa juchaqupxarakiwa expresidente Mesa juparu akhama jan walt'äwinaka utjatapata. Altupata markana maya taqiriru jiwañaru puriyapxatapatxa universidades Qullasuyu markpachankiri taqirinakawa uñtasiwinakampi chikanchasiña amtapxaraki ukhamakipanxa gobierno uksankirinakax jiskt'achapxarakiwa akhama jan walt'äwinaka uñanchayapxatapata. Qullasuyu markasaxa amtarakiwa wasitata jaytjata campos hidrocarburíferos sutini irnaqäwinaka utt'ayaña ukhamat aski irnaqäwinakampi markasaru yanapt'añataki. Empresa Repsol uksankirinakax qhanañchapxarakiwa Qullasuyu markasanxa 11 trillones de pies cúbicos de gas jay ukhaki utjispa taqpacha irnaqäwinakana sasinwa uñanchäwinakampi chikanchasipxaraki. Presidente Morales marka irpirimpi ukhamaraki Rusia markankiri p'iqinchirimampixa qillqt'apxarakiniwa convenio amtäwinaka ukhamata inversión qullqinaka askinjama utt'ayañataki Gazprom jach'a irnaqäwitaki.